pengampun, Al-Qahhar maha memaksa, Al-Wahhab maha memberi, Ar-Razzaq memberi rizki, Al-Fattah membuka rahmat, mengetahui, menyempitkan, Al-Basit yang melapangkan, Al-Hafid yang merendahkan, Ar-Rafi yang meninggikan, Al-Mu'izz memuliakan, Al-Mudzil yang menghinakan, As-Sami Maha mendengar, Al-Basir maha melihat, Al-Hakam tetapkan hukum, Al-Adil yang maha adil, Al-Latif yang maha lembut, Al-Khabir maha waspada, Al-Halim maha penyantun, Al-Azim yang maha agung, Al-Ghafur maha pengampun, Asy-Syakur menerima syukur, Al-Ali yang maha tinggi, Al-Kabir yang maha besar, Al-Hafiz menjaga, Mukit memberi, makan Al-Hasib yang mencukupi.